Һаумыһығыҙ үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Бөгөн мин һеҙгә бик матур бер әкиәт әҙерләнем. Тик тәүҙә мин һеҙгә бер йомаҡ ҡуям. Яуабын белһәгеҙ, минән әкиәт. Килештекме? Килештек! Улайһа тыңлағыҙ. Боҙ ҙа була, ҡар ҙа була, пар ҙа була. Дөрөҫ, вәт зирәктәр бит әле үҙҙәрем. Йәгъҙәле, Руслан, Лиана, Алтынай, Данил, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Ипләп уңайлы итеп ултырығыҙ, йәгъҙәле. Һеҙ дә телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, уйынсыҡтарығыҙҙы ситкә алып ҡуйығыҙ ҙа беҙгә ҡушылығыҙ. Серле әкиәт иленә бергәләп сәйәхәт итәйек. Үҫкәндәрем, һеҙ күл буйында булғанығыҙ бармы? Бар. Һеҙ ниндәй күлдәр беләһегеҙ? Аслыкүл, Ҡандыракүл, Талҡаф. Вәт афариндар, белмәгәндәре юҡ бит әле тағы үҙҙәренең. Шулай Башҡортостаныбыҙҙың биҙәге иң ҙур күле ул Асылыкүл. Уның оҙонлоғо 8, ә киңлеге 5 километр. Ә тәрәнлеге 5 метрға саҡлы ите. Диңгеҙ һымаҡ икән. Диңгеҙ кеүек үк булмаһа ла, Асылыкүл бик ҙур ул. Ул тәбиғәттең хозур урынында урынлашҡан. Асылыкүлдең тирә-яғында төрлө үҫемлектәр үҫә, матур ғына ағастар ҙа үҫеп ултыра. Ә бер яғында уның бейек ҡая таш бар. Балығы ла бар микән? Бар, Асылыкүлдә бер нисә төр балыҡ осрай. Балыҡтар тик таҙа һыулы күлдәрҙә генә була бит инде бит. Тимәк, Асылыкүлдең һыуы Таҙа! дөрөҫ үҫкәндәрем. Аслыкүлдең һыуы әсеме? Асылыкүлдең исеме һыуы әсе булғанға ла шулай тип атағандар тиеүселәр бар. Тик күлдең һыуы әсе түгел. Бөгөн мин һеҙгә бына ошо тәбиғәт биҙәгенең тарихын бәйән итеп китмәксемен. Үҫкәндәрем, һеҙ әҙерһегеҙме? Әҙер! Борон заманда Арыҫланхан исемле кеше йәшәгән ти. Бай ҙа, данлы ла булған ти ул Арыҫланхан. Уның биләгән ерҙәренең бер яғысынан шәп атҡа атланып сығып китһәң дә, икенсе яғысына барып етмәҫлек ти. Шунан йылҡы малының нисә баш икәнен һанап бөтөрлөк түгел ти. Бына шулай бай ҙа, данлыҡлы ла булған ти ул Арыҫланхан. Был Арыҫланхандың бик матур, һылыу, Аҫыл исемле берҙән-бер ҡыҙы булған икән ти. Ҡоралай һымаҡ һомғол, талсыбыҡтай зифа, ә күҙҙәре көҙгө төндәй сөм ҡара, аҫыл мәғҙән төҫлө балҡып тора. Етмәһә ҡыйылып киткән ҡыйғас ҡаштар. Йөҙө иртән яуған ҡырпаҡ ҡарҙай аппаҡ икән ти. Сылтыр тәңкә, аҫыл таш менән нағышланған ҡашмауы аҫтынан һомғол һынына төшкән оҙон сәс толомдары ике ҡара йылан һымаҡ ялтырап тора икән ти. Әгәр ҙә ул ауыҙ асып һүҙ әйтә башлаһа, наҙланып, шишмә шылтырап аҡҡан кеүек була. Ә инде йыр йырлаһа, кешеләр ҡуҙғала алмай ҡатып ҡалалар ти. Бына шундай һылыу булған ул аҫыл. Йәгъҙәле үҫкәндәрем, мин һеҙгә бына шундай ҡағыҙ биттәре таратып бирәм. Тотоғоҙ әле, әле. Мәле. Ҡәләмдәр алығыҙ, һеҙ ошо һылыу аҫылды һүрәткә төшөрөп ҡарағыҙ әле. Йәгъҙәле ниндәй төҫ менән башлайһығыҙ? Алығыҙ ҡәләмдәрҙе. Ә мин әкиәтемде дауам итәйем. Бер ваҡыт барса халыҡ йыйынға йыйылған икән ти. Кемдер генә килмәгән ти. Бейек тау башы шығырым тулы халыҡ икән ти. Унда бөтә тирә-яҡтағы ханлыҡтарҙан хандар йыйылғандар. Хандарға эйәреп, егеттәр килгәндәр, ҡыҙҙар килгәндәр. Шунан һуң бала-сағалар да, ҡарт-ҡоролар да йыйылғандар ти был йыйынға. Улар араһында тирә-яҡта дан тотҡан Арыҫланхан да. Арыҫланхандың ҡыҙы һәр бер егеттең күңелен елкетер, теге һылыу аҫыл да бар икән ти. Батырҙар көс һынашҡан, мәргәндәр уғ атып ярышҡандар бит инде бит, ә егеттәр һыбай елгәндәр. Тик бер ярышта ла теге бер хандың улы ҡарағашты уҙыусы юҡ икән ти. Тик бер генә егет, Түләк кенә был ҡарағашты еңә алған ти. Йыйындан һуң Түләк
үҙенең иң яратҡан айғырын атланып, йәндәй күргән ыласының яурынына утыртып, һунарға сығып киткән ти. Бүреләй дала буйлап өй саба икән ти Түләк. Уйҙары бик алыҫта икән ти был Түләктең. Теге Арыҫлан хандың ҡыҙы һылыуҙарҙан һылыу Аҫылды күрә алмай торалырмын микән дип ҡайғыра икән ти ул. Аҫыл шул саҡ бейә һауа икән ти. Тик уның байталы берҙә генә тик торға теләмәй икән ти. Шунан бер заман байтал ысҡынған да сығып та киткән ти. Аҫыл үҙенең аты артынан киткән. Ә байтал үҙенең артынан әйҙәп теге хужабикәһен әллә ҡайҙа ҡаштаҡ аҫтына саҡлы кереп киткән икән ти. Аҫыл ҡоралай һымаҡ атлығып ҡая башына менә. Ҡараһа байталы шунда тора. Күрәһең, ялыҡҡандыр инде. Хан хәтле хан ҡыҙын нисек тыңламаһын? Байтал тыңлап Аҫылды яҡын ебәрә. Ә Аҫыл үҙенең көмөш кенә биҙрәләрен алып, үҙенең аппаҡ ҡына аҡҡош ҡанатылай ҡулдары менән теге байталды һауа башлай бит инде. Үҙе бейәне һауа, ә үҙенең уйҙары әллә ҡайҙа йөҙөп йөрөй икән ти. Атаһы аппаҡ тирмәләр эсендә мәжлес ҡороп ҡунаҡтар һыйлай. Ә уның иң ҡәҙерле ҡунаҡтары теге килбәтһеҙ ҡарағаш менән уның атаһы теге бай хан икән ти. Булар ҡунаҡ булалар икән ти, ашайҙар, һыйланалар, эсәләр икән ти, уйын көлкө лә етерлек булған икән ти. Бына шулай ҡарағаш менән теге бай хан ике аҙна ҡунаҡ булғандан һуң Аҫылды ҡарағашҡа ҡоҙалап ҡайтып китәләр ти. Ә Аҫылдың уйында бары тик Түләк кенә икән ти. Шул саҡ ҡапыл тояҡ тауыштары ишетелә. Аҫылдың көмөш күнәге ҡулынан төшөп китә, һөтө түгелеп китә. Ҡараһа, алдында Түләк баҫып тора. Һаумы, Аҫыл һылыуым, ти Аҫылға Түләк. Ниңә ҡурҡтың? Һинең янға шулай ҡоштай осоп тағы ла кем килһен? Керешемдән осҡан уҡ та әле сәптән яҙылғаны юҡ. Бөтә көрәштәрҙә лә мин бил биргәнем юҡ. Һәр ваҡыт еңеп сыҡтым. Шулай ҙа һинән килеп еңелдем, ти Түләк. Аҫыл үҙенең алҡымына, йөрәгенә килеп тығылған һүҙҙәрҙе тиҙ генә әйтеп ҡалырға ынтыла. Шуның өсөн Түләгем, минең һөйгәнем тип әйтә ул. Был көндән һуң бик күп ваҡыт үткән. Был ике ғашиҡ йән күрешеп, һөйләшеп, серләшеп торалар икән ти. Шулай бер төндө улар икәүләшеп йондоҙ һанап торғанда, яҡында ғына бер ҡап-ҡара шәүләнең йүгереп үтеп киткәнен күреп ҡалғандар. Иртәгәһенә үк Арыҫлан хан үҙенең бер тапҡыр ҙа әле эйәр кеймәгән ике айғырын йүгәлеп алып ҡайтырға ҡушҡан. Уның әмерен үтәгәндәр бит инде. Шул көндән һуң Арыҫлан хан һәр ваҡыт йөҙө боҙолоп, кәйефһеҙ йөрөй башлаған икән ти. Дөм ҡараңғы төн була. Күҙгә энә менән төртһәң дә күренмәҫлек. Бына шул төндө һылыуҙарҙан һылыу Аҫыл менән батырҙарҙан батыр Түләк ҡая башында осрашырға һүҙ ҡуйышҡан була. Таң һыҙыла башлағас, төн буйы керпек тә ҡаҡмаған Аҫыл аяҡ остарына ғына баҫып, бесәй һымаҡ әкрен генә, шым ғына тирмәнән сыға ла вәғәҙәләшкән ергә Түләк янына китә, теге ҡая башына. Көтә-көтә Аҫыл, ә Түләк нишләптер һаман да килмәй икән ти. Бер ваҡыт ҡая аҫтында теге Арыҫлан хандың бойороҡ биргән тауышы ишетелеп ҡала. Аяҡтарын ҡойроҡҡа бәйләгеҙ, тип ҡысҡыра ул. Шунан ныҡ итеп һыҙғырығыҙ, ти. Ялсылары тап шулай эшләй ҙә инде. Түләктең аяҡтарын теге аттың ҡойроғона бәйләйҙәр ҙә ныҡ итеп һыҙғырып ебәрәләр. Бер заманда дөбөр шатыр килгән тауыш ишетелә, аттар бышҡырған, ат тояҡтарының тауышы ишетелә. Шунан бер-береһе менән һөйләшкән, ҡысҡырышҡан тауыштар яңғырай. Йөрәк өҙгөс итеп «Аҫыл!» тип ҡысҡырған тауыш бөтә тирәләге тауҙарҙы, ҡаяларҙы урап сыға ла шаңдау булып яңғырап тороп ҡала. Аҫыл үҙенең Түләген юғалтыуҙан ҡайғыра-ҡайғыра, төн буйы бер туҡтауһыҙ
үкеп илай да илай икән ул, кая ташка башын һалып. Түләгем, батырым дип, бер туктамай хәле бөткәнсе, аңын югалткансы, илаган икән. Иртәгәһенә иртән кешеләр тышка сыгып караһалар, теге кая тау астында зәп-зәңгәр, зур, матур бер күл барлыкка килгән икән. Ул асыл күк шул тиклем матур, һылыу, саф булган өсөн, уга Асылы күл дип исем кушкандар икән. Я, зирәктәрем, әйтегез әле һезнең һүрәтләрегез әзерме? Әзер. Я, күрһәтегез әле миңа. Әйдә Лиананыкына башлайык әле. Бuna был Лиананың асылы бит. Агастарын да эшләп куйган бит. Куяшы ла бар. Асылдың сәсе озын, ысынлап та матур, шәп килеп сыккан. Әйдә әле хәзер Русландыкын карайык. Бuna был безнең Русландың һүрәте. Һезгә охшаймы? Охшай. Карагыз әле, асылдың өстенә камзул да кийдергән, аяктарына матур ситектәр дә кийдергән Руслан. Әйдә әле Данилдың һүрәтен карайык әле. Бигрәк матур итеп эшләгән Данил да бит. Асылдың сәсләрен озын итеп төшергән. Шулай камзул кийдергән, камзулның бидәктәре лә бар. Яле Алтынай, һин һүрәтеңне бир әле карайык. Карагыз әле, был Алтынайдың асылы. Матур алкалар таккан. Күрәһегезме? Муенында муенсагы ла бар. Афарин Алтынай. Алтынай, Данил, Руслан, Лиана. Мин һеҙгә әле һөйләгән хәл ысынында булды микән, юк микән, әллә әкият кенә микән? Беҙ уны әйтә алмайбыҙ. Унан һуң инде әллә күпме ваҡыт үткән, әллә күпме һыуҙар аҡҡан. Тик аҫыл менән түләк тураһындағы был тарих һаман да кешеләрҙең хәтерендә һаҡланып килә. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, был тарихты хәтерегеҙгә һалып ҡуйығыҙ, онотмағыҙ. Һәр тәбиғәт биҙәгенең үҙ тарихы. Беҙгә уны белергә кәрәк. Асылы күл һымаҡ матур күлде һаҡлау, уның тирә-яғын таҙа тотоу, һауын бысратмау беҙҙең һәм һеҙҙең киләсәк быуындың бурысы. Ә бөгөнгә әкиәт китабын ябайыҡ. Һау бул Ләйсән апай. Һау булығыҙ үҫкәндәрем, һау булығыҙ. Йүгерегеҙ әйҙә. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.